Gemma dwi wedi bod yn ddysgu Cymraeg ers 2008, ond wedi bod yn siaradwr ers 2012. Dwi wedi bod weithio fel parfeddyg yn Gymru, a wan dwi'n gweithio yn Llanrwst. Yn wreiddiol, dwi'n dod o Pool yn Dorset. Nes i fynd ati ddysgu Cymraeg hefo Say Something in Welsh. Oedd o rhywbeth o'n i'n teimlo cyfforddus yn wneud. Oedd y reswm o'n i eisiau dysgu Cymraeg oedd oherwydd gwaith, achos dwi'n teimlo mae o mwy pwysig i cleifion medru siarad y iaith naturiol iddyn nhw. Os maen nhw mewn poen neu stressed, mae o naturiol mae pobl yn mynd nôl at y iaith. Maen nhw siarad catref. Ac mwyn symud i Gymru, o'n i eisiau teimlo fel o'n i medru bod rhan o cymuned, ac mae hynna rili wedi helpu setlo i fewn. Mae ddysgu Cymraeg wedi newid lot i fi yn fywyd. Mae o wedi agor fy llygad i diwylliant Cymraeg. Mae Llanrwst yn dre perffaith i ddefnyddio Gymraeg a ddysgu Cymraeg, achos ti'n medru ymarfer efo'r pobl siopa, pobl yn lle doctor. So mae'n just cymryd bach o amser rili i dod efo'r bach o hyder i dechrau sgwrsio'n Gymraeg. Ges i enwebu am ddysgwr y flwyddyn, o'n i hapus i wneud o, ac o'n i eisiau ddangos pobl hefyd ti medru ddysgu Cymraeg. Mae lot o pobl dwi'n gweithio hefo medru dall Cymraeg a medru siarad Cymraeg, ond dydy ddim hefo'r digon o hyder i siarad Cymraeg. So dwi'n gobeithio wedyn dwi'n medru rhoi bach o hyder iddyn nhw i dechrau siarad Cymraeg.